Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing, gơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruih tui ayŏng adơi gơmơi. Yua anŭn tơlơi anai lŏm ta kơ ayŏng adơi met wa ană tring ta tŭ čang hmang wa ñu. Kơ tơlơi sui thun laih. Kơ abih bang bruă. Ră anai kâo kiăng tơña kơ ih biă, kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang wơ̆t kơ tơpul Yuan. Hơnai yua hơget lĕ Yuan pơ čar mơ̆ng Mi, ƀôdah Yuan tŭ anih lŏn čar Việt Nam ñu plư pơmă kơ ană Jrai ƀe ta anai, tui ih ƀuh hiư̆m pă wa ñu. Snei. Snei tui si kâo săng, tui si kâo ƀuh wa ñu. Kơnuk kơna Yuan klin anai jing chế độ ñu jih laih ñu. Yuan klin anai jing giải phóng laih dŏ Yuan tư bản anai lah. Yuan dưr jing blah laih tơ dŏ Yuan tư bản Yuan thŭng. Dưr hŏ thŭng sa laih. Snăn ñu čang lŏ krŭ dŏ về mặt quốc tế arăng mâo brơi krŭ ôh jing. Ñu thua laih. Ñu thua laih jing. Bom kơnong ñu mâo, chính phủ ñu mâo, ñu pia lăk mê, ñu riêng anăn riêng laih tơ ñu dua. Ñu thua laih jih yơh, mâo dưi ôh. Snăn jing jih laih ñu, ñu klei dưi ñu mâo ôh về mặt quốc tế. Súng đạn arăng mâo lŏ brơi, yua krŭ lăm arăng mâo lŏ brơi ôh. Jing arăng brơi tơdah ñu dưi ngă lĕ ñu pia hŏng dŏ nhân quyền blŭ hŏng ƀông. Ñu mdlưh đuč msĕ si Đảng Cộng sản Liên Xô anăn ƀuh yơh. Snăn yơh. Bi drei dê lĕ kể cả ñu pia drei ƀuh hŏ, tơdah drei dlăng msĕ mrâo anai vũ lực. Arăng kăn yap drei pirat mơh. Leh anăn drei dơ̆ng mơ̆ng đưm dê ka tŭ mâo leh kăn tŭ mluč drei. Drei krŭ dơ̆ng mơ̆ng rơnŭk Prăng, dơ̆ng mơ̆ng năm 47, hlŏng truh kơ năm 75, ƀuh yơh. Dơ̆ng rơnŭk Prăng hlŏng rơnŭk Mi, hlŏng kơ ñu pia năm 75. Prăng đưm anai drei mâo leh mơh. Khăn ƀuôn nao sang yŭ sang ngŏ. Anăn anai tơlơi anăn. Leh anăn khăn Sarpa rơnŭk Mi anăn ƀuh yơh. Khăn ƀuôn Mega, khăn ƀuôn Briêng, khăn ƀuôn Đon, khăn Êđê drei mâo mơ̆ng anai. Truh kơ 40.000 čô. Snăn klei krŭ drei lĕ jing lĕ drei ka tŭ mâo. Snăn quốc tế arăng dôk công nhận, arăng dôk bật đèn xanh kơ drei. Anăn yơh Yuan ñu lợi dụng dŏ anăn tăm yơh. Ñu tui tiŏ drei hruê anai. Ñu jih laih jing. Ih ƀuh yơh. Snăn klei jih anai lĕ tơdah msĕ si drei ƀuh, cộng sản ñu krŭ, khua ñu dih krŭ. Ñu krŭ lĕ msĕ wa Hồ Chí Minh ñu krŭ ƀuh yơh. Hồ Chí Minh krŭ. Arăng dôk ksiêm ñu mjŏ sa thŭn dua thŭn ôh. Jih jang kơ klei arăng ksiêm ñu krŭ 18 thŭn. 18 thŭn arăng 18 thŭn arăng ksiêm kơ ñu. Ñu krŭ čang kơ čar hĕ, mâodah ñu krŭ kơ mnê ra đuč. Mâodah ñu krŭ mdjiê djuê ana, mâodah čang kơ prăk mah arăng dôk ksiêm yơh. Adih lač yang Hồ Chí Minh čang kơ čar. Adih lač yang Hồ Chí Minh čang kơ čar, ih dlăng yơh. Tal sŏng mơ̆ ñu čŭt, djep sang đal mơ̆ ñu, hăt hla mơ̆ ñu klĭt, ih ƀuh yơh. Prăk mah anai adih ñu brơi kơ khăn ƀơ̆ng, ya prăk ih măm brơi khăn ƀơ̆ng năm blah ñu mâo ƀơ̆ng. Anăn arăng ksiêm jih jang klei ñu ngă jing arăng ƀuh ñu čang kơ čar. Snăn yơh arăng rông. Arăng lui. Tơdah ñu krŭ lợi dụng đuč arăng mdjiê. Arăng ƀu rông tah. Snăn mơ̆ djuê ana drei hruê anai, mă anăn ih jing klei hriăm kơ drei ƀiădah lĕ mâo thâo ôh phung drei hruê anai. Krŭ đa nao kung ƀông kur đa. Yang ngă anăn, ih ƀuh yơh. Ih ênguôt snăk, krŭ. Yang čư̆ mơ̆ ngă. Krŭ đa mơ̆ djă hla kơ Êđê, đa nao djă hla kơ dŏ yang ih Diệm, yang ih Thiệu anăn, nao păt anai. Pô anăn ih kiăng mdjiê, ƀă mĭn ñuôl, pô anăn ih drei đuĕ anai. Nao krŭ kơ pô anăn. Anăn drei ƀuh. Wơr êlan jih klei krŭ drei. Anăn yơh jih jang arăng mâo công nhận ôh drei. Snăn drei ƀuh msĕ si mrâo anai si ngă. Yuan tui tiŏ mă em tăm ih msĕ ih lač. Yang ngă. Mông kơ kơnuk kơna cộng sản anai jih laih. Arăng srăng mkra bruă drei. Yuan dôk dlăng kơ drei hlâo adih ñu huĭ drei mâo. Yuan dưr. Yuan dhŭng lĕ bắt đầu. Yuan dưr, tlaih Yuan dưr, Yuan dhŭng tăm ih nao hŏ drei. Jing drei dôk mbĭt hŏ ñu. Hruê anai drei ƀuh lĕ ƀuh ñu lač. Tơdah ih nao hŏng klei ñu pia tự trị arăng mă lač ih khủng bố ñu lač. Tơdah ih nao hŏng klei độc lập arăng srăng lač ih khủng bố. Ñu yơh phán quyết, ñu trọng tài quốc tế jing ih ƀuh yơh. Jing ñu lač anai. Ñu jing lač, ñu mâo hiểu ôh arăng cấm sử dụng vũ khí dơ̆ng mơ̆ng năm 92. FULRO đã đầu hàng hạ vũ khí, ih ƀuh yơh. Hlei pô lŏ yua vũ khí tơ anăn yơh jing arăng yap khủng bố yơh. Arăng brơi ur hŏk ƀông đuč, 201, 204, 208. Ƀiădah ñu mâo hiểu ôh dŏ anăn ai. Ñu lač tơdah ih nao độc lập arăng lač ih khủng bố, ih ƀuh yơh. Yang ngă ñu čang dưm ih tơgŭ plă kngan ñu klei dưi ñu. Luôn luôn tơgŭ ñu. Tlaih Yuan dưr, Yuan dhŭng, tlaih Yuan dhŭng, Yuan dưr. Thay phiên nhau ñu srăng tự do ai. Snăn lah wa ñu. Snăn yơh, drei ƀuh, tơdah djŏ về ñu pia luật pháp quốc tế, ih yua phao lĕ ih khủng bố. Ƀiădah djŏ ih nao mnah ñu ti Hà Nội ôh hŏ, ih mnah ti Dak Lak lĕ ih có quyền. Lĕ ih mâo dưi mnah ƀuôn sang ôh. Msĕ si drei ƀuh hlei hruê anai, Hamas. Hŏng Israel lĕ ƀuh yơh, wa ñu. Si ngă ñu mnah ƀuôn sang ih. Ñu nao mnah phung dŏ kơnhôm ruă Anh, Mi, Mi lĕ ñu djai truh kơ kơjuh čô mơ̆n dih, ruai anai lu hĭn laih. Nga truh kơ kơjuh sapăn čô, hlăm anŭn Thái Lan djai 30 čô. Thái Lan ta anai lah. Thái Lan ră anai yơh. Truh kơ 30.000 Thái Lan nao dŏ pơ anŭn. Jing kơ čar ngiê, čar tuah ƀơ̆ng huă. Kơnang ih mĭn dah. Djŏp boh čar mơtam yơh, anŭn yơh ră pia pirat yơh anŭn. Ƀĭt rơdê mơ̆ mơ̆ ôh, nao mơnah anŏ khu an ninh, anŏ dŏ ñu pia ñu chỉ huy, đầu não ñu nao bi rai ƀôn sang, nao čăm biêng ƀôn sang ƀuh yơh. Ang anai ih mơnah tơ Dak Lak. Ih nao mơnah tơ Hà Nội, ih kăn hmâo khủng bố lĕ, yă ih mơnah ƀôn sang ñu tơ. Ih mơnah kơ tui lan anai, ih mơnah anŏ prăk mah arăng anai, ih mă prăk mă mah anŭn ñu dih. Khủng bố ih anŭn. Lĕ anŭn khủng bố mơ̆ mơ̆ pô dih mă ñu ôh. Hlơi mă ñu pơdjai, hlơi mă ñu pơdjai tăm yơh, jing ñu pia khủng bố. Ƀing anai ƀôn sang dưi mơ̆ mă, hơđeh mơ̆ kơŭt dưi mơ̆ mă, mơ̆ djơ̆ khủng bố. Ih ƀuh yơh. Mă yơh. Ih ƀuh yơh. Jih jang tơlơi anŭn, anŭn yơh, drơi ƀuh mơ̆ djơ̆ khủng bố ôh. Snăn si Yuan laĭ kơ drơi. Tơdah ih nao tự trị mơ̆ djơ̆ khủng bố ñu laĭ. Ñu phat brơi đĭ. Tơdah ih nao độc lập. Ih jing msĕ si tự trị, khủng bố yơh. Ih mơ̆ mơ̆ tui ôh ñu laĭ. Ƀiădah jih tơlơi anŭn sĭt drơi ƀuh djơ̆ mă tơlơi blŭ anŭn, ñu mơ̆ thâo săng ôh jing ñu blŭ ča kơ. Ih ƀuh yơh, arăng laĭ lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 92. Ñu blŭ ča kơ. Mơ̆ lŏ djơ̆ ôh. Arăng laĭ lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 92, ih mơ̆ yua phao tuang arăng yap pirat ih hŏ, mơ̆ yua ôh. Ƀiădah phung drơi yua. Si ngă, ñu pia ƀĕ ai tơlơi năng 201 nao lĕ ôn hòa, 204 nao lĕ 208, 2012 jih dih. Ruai anai krĕč lu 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 sa war nhân quyền anŭn. Phung drơi mơnah yơh. Mơnah, ñu pia gửi thông điệp cho thế giới biết đến. Anak Đêga či čang lŏ krŭ yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hing jih jang tăm yơh arăng thâo yơh. Bắt đầu tuần ai ñu laĭ yơh wa ñu. Ngày 27 tháng 7. Ƀu wĭt lăn anak Đêga jing mơnuih pô lăn. Ih ƀuh yơh. Yuan laĭ mơ̆ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Si ngă mơ̆ mơ̆ Ƀuôn Ma Thuột hlơi ƀing anŭn. Ih đe drơi ƀing anŭn. Hŏng Prăng năm 1842, ih ƀuh yơh. Čư̆ hlơi anŭn ñu, ea hlơi anŭn ñu. Jih jang anŭn ih đe hai. Ñu mơ̆ tui đĕč. Ƀuh yơh. Snăn yơh drơi ƀuh jih jang tơlơi anŭn Yuan huĭ drơi tlaih mơ̆ng Yuan. Tlaih ti tlang phiăng ti mja. Ih Đêga drơi tui. Tlaih lĕ Yuan miền Bắc, Yuan miền Nam lĕ, mơ̆ tui tlaih ôh jing phung khua mua drơi nao lĕ mbĭt. Ih ƀuh lĕ, tui ñu hriăm dŏ online anai ƀuh yơh. Đúng, đúng, đúng ñu laĭ. Yơh, đúng arăng brơi ñu nao mŭt hŏ arăng khốn khổ arăng, si arăng yua si ñu gơ̆ mơ̆ mơ̆ tlaih hlăm tơlơi ñu pia không thoát khỏi được tầm tay dŏ Yuan klin ôh, Yuan cộng sản ôh, Yuan miền Nam miền Bắc ôh tui ñu. Dŏ ih ƀat ruai anai. Anŭn drơi ƀuh tơlơi ai khua păn kŏ. Păn kơna ih duen ƀun dăp drơi ƀuh. Khua lĕ ngiê čăn drơi mơak snăk wa ñu. Snăn, snăn tui. Drơi pô. Na, snăn wa ñu. Snăn kâo ƀuh wa ñu. Bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ih hmư̆ laih tơ ih wa ñu kơ tlaih čun anai, kơ tơlơi anai lĕ. Pơ dŏ sa črăn dơ̆ng, kâo kiăng ih tlaih čun brơi ană ƀôn sang ta, mĕt wa khŏm tŭ ta. Wơ̆t ƀing dŏ pơ Mi dih, ñu laĭ anai. Ñu laĭ ƀuh ta ngă ta pô anai ƀu dưi ôh ta nao ta mă bruă kơđi čar ta nao hăng Yuan kah, Yuan kah hmâo tơlơi dưi. Sa. Yuan kah hmâo tơlơi hrăm ar ñu djăp ñu dih, tơlơi blŭ ngă arăng thâo lu. Tui kơ mĭn si ngă lĕ Yuan mơ̆ng Việt Nam mơ̆ đa pơdih nao hrăm tơlơi Mi mơ̆n pơtă yua hơget lĕ ta ƀu dưi ngă čô ta nao pĕ păng kơ Yuan lĕ. Tui kơ pliăng wơ̆t lĕ anai, ñu laĭ Yuan kah hmâo tơlơi dưi ñu laĭ. Dŏ anŭn snei. Ñu čuai lĕ anŭn. Ƀing Yuan phă anôk ñu hmâo tơlơi dưi. Drơi laĭ lĕ kơ đuaĭ wa ñu. Tơlơi dưi ñu jih dơ̆ng mơ̆ng năm 75 ñu jih laih. Vũ khí anăm lŏ brơi yua, ka laĭ ñu hŏ FULRO anai. Kăn lŏ dưi yua lĕ. Ƀiădah, tơdah ih jing pirat arăng laĭ lĕ ngày 11 tháng 6 mơ̆n dih, ih khủng bố yơh arăng laĭ. Arăng mơ̆ laĭ ôh, mơ̆ djơ̆ ôh. Ih ƀuh yơh. Si ih ƀuh, Võ Văn Thưởng laĭ, ñu srăng hành quyết jih 92 čô, ih ƀuh yơh. Tử hình jih tăm yơh. Ƀiădah ñu ƀuh lĕ, tơdah tử hình phung anŭn. Tơlơi mơtuh, phiâo rơrit srăng hre tăm yơh. Ñu thâo lĕ, anŭn ñu mơ̆ čŏng ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn lĕ anŭn Amrik lĕ, Amrik đăl lĕ mơ̆. Ih lăng arăng blŭ ôh tơlơi hlăp. Dŏ anai mơ̆ djơ̆ khủng bố. Ƀuh yơh. Anŭn kơ arăng laĭ, Trung tướng Phạm Ngọc Việt. Ti čar Mi dih. Ngày 22 tháng 6. Lŏ ngày 24 tháng 7 lŏ dơ̆ng mơ̆. Dŏ anai mơ̆ djơ̆ khủng bố ôh dua djuai anai, ư động sui lĕ. Ih ƀĕ kơ 40 thŭn hŏ anai lĕ. Ih ƀuh yơh, anŭn ih thâo yơh mơ̆ djơ̆ khủng bố. Ih ƀuh yơh. Jih tơlơi anŭn si ngă anai hăng Yuan kâo dưi. Dŏ anŭn mơ̆ mơ̆ djơ̆ ôh, kâo dŏ pơmĭn kâo pô hŏ. Yuan si ngă tơlơi dưi ñu, ti anôk tơlơi dưi ñu, năm 75 ñu thua, ñu đầu hàng hạ vũ khí, ñu đuaĭ nao pơ ala čar Mi, ti anôk tơlơi dưi ñu. Bơ ih tuôm hmâo lĕ chính phủ lĕ hĕ, lăk mê lĕ hĕ, ih tuôm hmâo kơnuk kơna lĕ hĕ, ih đầu hàng lĕ hĕ. Anŭn ih thua yơh, ih mơ̆ tuôm ôh. Thậm chí kơ mô kơ đĭ drơi. FULRO dŭm dua blư̆ nao čar Mi. Lŏ 201, 204, lŏ dơ̆ng mơ̆. Hlŏng truh kơ hrơi mlam anai, ƀuh yơh. Hlŏng truh kơ anai hin rai dŏ nao anŭn rôč rôč, ƀuh yơh. Anŭn, snăn jih jang, ƀu djơ̆ ôh, lač nao hơyuan dưi. Dŏ anŭn lĕ, arăng bi mluk drơi. Arăng srăng ñu pia čang kơ drơi không thoát khỏi được tầm tay Yuan ôh. Anŭn yơh. Ƀu arăng krŭ lĕ ih lăng yơh, arăng krŭ arăng djă hla kơ arăng pô, arăng krŭ kơ djuai ania arăng pô. Ƀu drơi krŭ lĕ, sĕ kơ lĕ mŭk nuai. Krŭ nao ur kơ Hun Sen. Ñu mơ̆ đei găl ôh drơi pô. Nao ur kơ Yuan lĕ. Krŭ drơi djă hla kơ Yuan klin Việt Nam Cộng Hòa. Si ngă drơi djuai Yuan dih, ih ƀuh yơh, arăng bi mluk drơi dơgăt. Anŭn yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh, mơ̆ hmâo tơlơi găl, mơ̆ hmâo tơlơi djŏ. Mơ̆ hmâo tơlơi găl, mơ̆ hmâo tơlơi djŏ, mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh. Laih anŭn quốc tế arăng thâo mkra mă ih. Kơ ih krŭ, krŭ kơ Việt Nam Cộng Hòa, bơ ih hĭ đê mơ̆ng tơña. Arăng ƀu thâo blŭ ôh. Laih anŭn ih lač lĕ Hun Sen tŭ juă ih. Ti anôk čar ih ti Việt Nam, quyền công dân ih Việt Nam, người Việt Nam, hlơi mời ih, Cộng sản Việt Nam mời ih. Hlơi krư̆ ih, Cộng sản Việt Nam krư̆ ih, ƀiă dah ih nao kơčŭt lĕ kơ Hun Sen. Ñu mơ̆ djơ̆ ôh, snăn jing soh dơ̆ng mơ̆ng phŭn akŏ phung êlâo dih. Hlŏng kơ anak čô dih. Ih ƀuh yơh, anŭn yơh, mơneč Cộng sản bi mdjiê drơi mơ̆ thâo čih ôh. Snăn yơh tui si kâo ƀuh. Mơ̆ hmâo guôn ñu pia Yuan, mơ̆ hmâo guôn Kur ôh. Drơi dê, drơi krŭ, drơi pô. Drơi nao, drơi pô. Dưi drơi dê, mơ̆ dưi drơi dê mơ̆. Msĕ si FULRO blŭ, si ngă. Ti dlông čŏng čư̆, ti gŭ tur niap. Kơbut ti dlông rŏng lăn ala. Akhan Êđê Ga yang ƀuôn FULRO čang. Khual ñi hơjăn, tŭm anŭn yơh, mơ̆ lŏ mơ̆. Ih lăng ih. Ih lăng kơ tỉnh Kosovo, một tỉnh Kosovo độc lập, một tỉnh Đông Timor độc lập. Sa boh liên bang Nam Tư ñu mčah jing êma boh čar, ƀuh yơh. Sa, Montenegro, dua, Kosovo, tlâo, Albania, pă, Séc, êma, liên bang Nam Tư. Čah jih jing êma, ih thâo yơh. Snăn yơh arăng krŭ độc lập ñu pia. Hrơi anai hlơi pô, Serbia, guah tlam, guah tlam tăm čang nao blah Kosovo. Ih ƀuh yơh. Nga mčhur dua Trung Quốc, pă boh Boeing phao điêt prŏng nao ba lĕ wa ñu. Phao tơ ñu pia Trung Liên, Đại Liên ba jih lĕ. Ƀiă mơ̆ jhŏng blah. Snăn ñu lông lăm mơ̆n dih ñu biểu tình ñu nao čăm dŏ cảnh sát dŏ tỉnh Kosovo. Jens Stoltenberg lač kơ ñu, NATO lač, tơdah ih đụng độ Kosovo, hlơi čar, čar ih mơi kích hoạt điều 5, hiệp ước dŏ NATO, srăng tấn công một nước đó, 30 nước, 40 nước, mơi srăng tấn công ih, luč čar ih chịu. Mơ̆ pô jhŏng ôh. Snăn yơh tơlơi drơi krŭ drơi čang anai yơh. Anŭn krŭ dŏ hmư̆ mă ih anai ngĭn, hmư̆ mă anai hơjan, dŏ hmư̆ mă lač Yuan yơh dưi, Êđê yơh dưi, dah ñu dưi, ñu dưi lĕ ñu mơ̆ dưi ôh. Arăng lợi dụng ih. Arăng lợi dụng ih, arăng jih tơlơi dưi lĕ. Mă ih, pioh arăng gai ih, pioh arăng điều khiển ih. Laih anŭn, ih ti gŭ tơlơi dưi arăng, ih mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh, arăng lu ih ƀiă. Ih ƀuh yơh, kơnhal tuč ih, Yuan lač hai bàn tay trắng. Vẫn như không, msĕ si năm 75 ih ƀĭ liu. Ih ngông niê kơdăm. Laih anŭn ih blŏk ih ban, ih joñ mă krih, snăn ih gơ̆ tơdah ih lui. Ih ka djai rơba bông dŏm anŭn. Ih ƀuh yơh, hŏng ih ngă. Arăng khuă jih lĕ ih. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Tui si kâo ƀuh, mơ̆ djơ̆ ôh wa ñu. Ih pô, sĕ ih duen ƀun tap nao. Dưi ih dê, mơ̆ dưi ih dê, laih. Dŏm anŭn yơh. Laih anŭn Amrik, arăng lač laih. Năm điều arăng srăng đru drơi. Yua dơ̆ng mơ̆ đưm dih. Kâo mơ̆ hmâo nêu rõ dŏ. Msĕ snăn. Hlâo dih ta či ƀuh tơlơi dih. Snăn yơh wa ñu, hlâo dih ƀuh. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ih hmư̆ laih, kơ tơlơi wa ih thañ, kơ tơlơi yet lê, tơlơi čun abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang ta, tui tơlơi duah, tui tơña, hăng tơlơi gêh gal ih. Ta kiăng kơsem ƀuh, yua anai sui thun jun blan laih, ta dŭt lŭt hlung nanao jing. Yuan Bắc kiăng djai tơ mah, Yuan Nam tơ djai tơ mah, Yuan Bắc lĕ, ñu kiăng xóa sổ Tây Nguyên. Pơ Yuan Nam lĕ ñu kiăng tự trị, kiăng djăp drah ta ñu. Lợi dụng, lợi dụng djăp drah ta ñu. Yua anŭn mông anai kiăng čih mông tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi yet lê mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung lô lô tang ayŏng adơi bơni abih bang ta čar ƀar ƀơi lŏn ala anai sem lăng kơmơi đung abih bang. Tơm anŭn lač čăk lu. Anŭn ñu.